Sa situashon ta ku tin asuntunan di e indokumentadonan, e indokumentadonan kaminda nan ta den barak, nan tabatin nan ta verbou e barak, di mes asuntu di stof, stengel ku diferente boumaterial, hendenan no por keda nan. Esei ta segun nos a komprendé ku tin un instituto internashonal a bisa esei tambe na gobièrnu, ke men e tambe ta inhumano no pa tin e kompania security ku tur eseinan i nana e no ta bai. Pero a disidí di ku e hendenan den baraki indokumentadonan manda nan den blòk unu. Pero den pasado resien, na 2019, gobièrnu a firma un protokòl kon nan ta hasi uso di blòk unu. Blòk unu ta eigenlijk ta pa e hendenan, e voor arestanten ku wòrdu detené pa nan pasa den un prosedura pa nan por wòrdu repartí den e instituto. Anto nan ta tin ku keda 10 dia pa motibu di covid, ku tur eseinan pa nan wak ku tin covid si òf no. Pero a resultá ku eidenan tambe tin sierto presonan ku tin ku wòrdu protehá pa prizòn mes ku nan bida ta kore risiko. Pero pa bo kompara indokumentado pone nan eidenan tambe ta tin un protokòl riba esei, esei no ta bai asina. Anto di mes e trahadónan nan a trese preokupashon dilanti, anto nos tambe e banda ta sostené nan. Si si tin sierto palabrashon, anto mester sinta na mesa atendé. E djasabra anochi prome minister ku ta esun suplente di hustisia a bini, anto el a bisa tende bèrdat ta tin par di protokòl firma, anto mester sinta na mesa pa atendé esei pa no wak kon ta atendé e problematik di e ilegalnan.